Kada tinan Eskola Sekundáriu Jerál Públiku 4 de Setembru sempre afeta ba inundasaun bainhira akontese udan boot. Diretór Eskola 4 de Setembru, Sérgio Alfredo da Cruz, hato'o asuntu ne'e ba jornalista Timor Post relasiona ho loron hirak liubá, iha sala de aula ualu maka bee tama, hodi difikulta estudante sira-nia prosesu aprendizajen iha eskola refere. Enkuantu bee ne'ebé nalihun iha sala laran ne'e sai husi rai okos de'it, nune'e konsege fase no agora estudante sira bele tuir ona prosesu aprendizajen hanesan baibain. Ita hela komunidade sira, vamos fase, i bele dehan iha semana ida nia laran. Entaun ba bee ne'e sai fali husi rai okos. Bee moris. Ne'ebé konsege fase bee tein sira-ne'e, depois hodi mate dada bee sai, i agora daudaun bele dehan turma ualu loloos labele uza ne'e, bele uza fila fali. I agora hala'o hela. Maske iha turma oin ne'e mak bee uitoan sei iha ne'ebá, maibé nafatin hamoos tutuir, ne'ebé labarik sira ohin tama ba eskola hanesan normál, baibain. Só iha turma ida de'it mak iha parte OSIS nian ne'e mak horisehik dada hodi mate ba dada duni, maibé bee sai maka'as, hanesan bee mate fuan be, bee ne'e sai maka'as loos iha ne'ebá. Ne'ebé kona-ba prosesu de aprendizajen la'o hanesan baibain. I antes ne'e, agora iha momentu be inundasaun ne'e, labarik sira ami la fó feriadu ba, ou haruka sira deskansa iha uma, mas ami aloka fali ba iha fatin sira ne'ebé mak sei bele asegura para prosesu de aprendizajen la'o baibain. Ne'e mak ami aloka ba iha turma rua ba iha sala enkontru profesores, turma ida haruka ba iha biblioteka, turma ida ami hatama fila fali ba iha sala profesór da dixiplina sira, i sira seluk ami enkaixa de'it ba iha kada turma. Maske sira la tuir ona karga oráriu, maibé sira labele lakon sira-nia matenek iha eskola. Entaun prontu. Liu de'it iha semana ida de'it. Depois agora normál fila fali, no sira alin sira bele bá akompaña haree. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.